Buju Banton's son recently sat down for an interview and opened up about a personal struggle he faced: confusion, feelings of rejection, and spiritual conflict. Literally almost turn fish. Yuh see mi? Because yuh know seh Satan a manipulate yuh mind and yuh character. Because mi father song drag back mi memory. But mi seh, wait, no man, nuh mi father sing Boom Bye Bye. See, yuh know? I tek up mi next day, I walk go a church. And mi seh, this is it. When yuh seh yuh almost, no, he didn't do anything physical. But when yuh seh yuh almost turn fish, what that means? Boom bye bye inna batty bwoy head. Almost turn gay because the enemy have mi mind. The enemy have mi mind a way. So you were lusting after men? Mi woulda seh lust still, but the idea of it. Okay. Yuh see mi? Because never fully understand when mi a deal with rejection too. With feel like dat door deh did close.